cúkkurbare onorar sámne házir óibolla Allah subhanahu wa taala toufik diyé. Alhamdulillah ala zalik. Onora beggúnolla bóliyaré dua gorír. Onora ze zeçé asó, Allah subhanahu wa taala onora beggúnoré háyator mazé, sehétor mazé, amolor mazé kúb beci borkot douk. Ar koumi, milli, wotoni hár kisímor hédmotoré mozid anjam dibolla toufik dan gorouk. Allahumma amin. Mor báiyain Rohingya koum ól, Allah subhanahu wa taalar laneháya beca beci cúkuriya. Allah taala ei Rohingya koum ókkolóre híjorot goríyaré, híjorotor súnnotoré ada gorá, híjorotor fózilotoré hásol gorár toufik diyé. Sáñt sáñt ekkán ala uñcá nobiwala amol, hókolla bóliyaré mukabela gorá, ziyánoré nobi korim sallallahu alaihi wasallame nizor woton Mokkáttu híjorot gorónor baade ummotoré pec goijjé. Ei mubarok loráir amol ummotoré pec goríyaré e hotár taalim diyé dé, ke koumor hók koumor hátor mazé a, dinoré zinda gorá, dinoré kaim gorá, dinor jándaré bulon gorá, dinor háwaré calu gorá, dinor bazaroré gorom gorá, dinor uore insáf adoloré kaim gorá, nezame ilahiré kaim gorá, koumor mokam baki raká, koumor izzot, koumor hátor mazé táka, koumor izzotoré baki raká, ei mubarok amol yián loiyaré hásol ói fare dé. Cunance nobi korim sallallahu alaihi wasallame bar bar mukabelar moidanor mazé házir óiye, nizor sáñti ókkolóre mukabelar dawot diyé, mukabela loiyaré sáñti ókkolóre manús goijjé, mukabelar moidanoré gorom goráiye, 10 bosóror bútore bútore koumor hók koumor hátor mazé aní diyé, zomin dinoré zinda gorí diyé, zominor uore insáf adoloré kaim gorí diyé. Zodi e mubarok amol yián sára ar honó rasta loiyaré mosola hól óito bóliyaré, to Allah taalar nobiye, Allah taalar nobittú zohóm há no foitto, dandan mubarok cóhid gorá no foitto, torá botorá tokolif ókkol, musibot ókkol uthá no foitto. Rohingya koumor uore Allah subhanahu wa taalar boro ehsán. Hóbor sóiya, hóbor doiya Rohingya bái boináin beggúnoré cúkuriya. Azimuccán nemot yián ata goijjé. Amol yián jonnotor rasta, kamiyabir rasta, rahámot ar borkotor rasta, abodi saadotor rasta, lazowal torokkir rasta. Yián Kurani foriza, tamam musolmanor mutafek akida, mubarok amol. Yián age forista ókkolor zimma accíl. Allah taala musolmanoré bokcíc goijjé, bitin ummote Muhammadiyar uore hósusi enam goijjé, ke ham yiánoré dinor hissá banai diba lagi. Amol yiánoré monsuk ar moukuf goríbar honikiyóttu ektiyar nái, honikiyór ektiyar no de. Allah taala nizor mahábub nobiré toluwar loiyaré mobus formaiye, rizikore toluwaror sáyar mazé rakí diyé. Mubarok amol yiánoré nobir akhlak banai diyé. Amol yiánor sáñte dinor hefazotoré juçai raikké, nizor muhábbotoré juçai raikké. Amol yián loi duré tá, azab, gozob, musibotor sobob hoiyaré Allah taala Kuran Córifor mazé batalai diyé. Nobi Boni Israile gulamir laánotor zindigi gorá bordac no goríyaré tará mocora goijjé. Gulamir rastattú nilibar rastaré tará báippe. Taráttu e hotá buzát aiccé dé, ke gulamittú nejat siríf cúde e mubarok amol yiánoré zinda gorá loiyaré hásol óibo dé, híyar alawa ar honó rasta nái.